Tegelikult ma tahtsingi küsida kohe esimesena, kas keegi võiks, kui paljud teavad, mis on Euroopa kosmosagentuur? Kes on kuulnud Euroopa kosmosagentuurist? Okei, ma arvan, kui ma küsiks, kas keegi on kuulnud NASA's, siis oleks enamus käsi. Nii et täpselt nagu Mari ütles, Euroopa kosmosagentuur on nagu Euroopa NASA. Nii et ma loodan, et tulevikus ma saan lihtsalt öelda, et me oleme Euroopa kosmosagentuur, aga praegu siin oleme Euroopa NASA. Nii et minu nimi on Mari Stali. Ma räägin kiirguse mõjust elektroonikale. Ma arvan, et see on väga abstraktne, nii et ma hakkan lihtsalt rääkima sellest, mida ma olen teinud oma elu jooksul. Ja siis te võite küsida ükskõik millal küsimusi. Ma proovisin palju pilte panna. Loodetavasti see teeb natuke lihtsamaks. Siis põhimõtteliselt ma olen Tallinnast pärit ja ma õppisin 21. koolis reaalaineid. Ja ma mäletan, kui ma olin keskkoolis, siis ma polnud päris kindel, mida ma tahan teha peale seda. Ma teadsin, et ma tahan teha midagi, mis on umbes IT-ga seotud. See oli mu plaan. Ja siis nüüd täna mu ametinimetus on Onboard Data Processing Engineer, mis ilmselt ei ütle mitte midagi, nii et ma räägin sellest pärast, mis see tegelikult on. Nii et kogu mu selle esitluse kokkuvõtte on selline, et ma olen Eestist pärit ja siis ma läksin Oslosse ja ma olin seal 7 aastat ja siis ma olin Genfis ja samal ajal ma olin nii Jyväskylas kui Noordwijkis, mis on Hollandis, seal kus on Euroopa kosmosagentuuri tehnikakeskus. Ja siis see on suur kokkuvõte. Aga jah, ma õppisin 21. koolis reaalaineid. Ma ei tea, kuidas tänapäeval on. Siis kui mina õppisin, siis oli tundus üsna nagu suvaline valik, et ma lihtsalt valin midagi, kuhu teised lähevad, mis iganes vaatame, mis saab. Aga tegelikult see oli väga kasulik, et ma lõpukokkuvõtteksin läksin, sest ma peale seda läksin elektroonikat õppima. Ja siis see, mida ma tahan mainida, et see on tegelikult suur eelis Eestis õppida keskkoolis, sest kui ma õppisin Norras, siis ma täheldasin, et need, kes olid Norras ennem õppinud, et nad oskasid palju vähem reaalaineid. Nii et selles mõttes see on hea põhi Eestis õppida reaalaineid, minu arvates. Nii et peale keskkooli ma läksin Norrasse. Euroopa Liidul on selline programm, mille nimi on Euroopa Vabatahtliku Service, mis tähendab, et sa võid ükskõik, mis Euroopa riiki minna ja siis aasta aega töötada. Nad maksavad sulle mingit taskuraha ja mingit elamise ja keeleõppe ja mis iganes. Nii et see on väga hea võimalus ja see on siiamaani eksisteerib. Ja ma soovitan, kes tahavad minna kuskil Euroopasse midagi teha. Ja siis see CV peal näeb päris hea välja, kui sa oled aasta aega vabatahtlik olnud. Nii et jah, ma olin vabatahtlik Norras ja ma õppisin ära norra keele. Ja siis ma alustasin Oslo ülikoolis elektroonika õppimist norra keeles. Selles mõttes on paljudes riikides, kus on õppimine tasuta, ongi ülikoolid on selles keeles. Need Norras ei ole ühtegi inglisekeelset bakalaureuse õpet. Kõik ongi norra keeles. Need selles mõttes oli väga kasulik. Ja siis teine asja, mis oli kasulik, et kui sa oled suuremas ülikoolis, siis professoritel on palju kontakte. Nii et minu magistri juhendaja oli varem olnud CERNis. Ja siis tänu sellele ma sain sinna suveõpilaseks, mis on alates bakalaureuse kraadist on võimalik sinna CERNi minna suvel paariks kuuks. Teha mingi katseid, aidata põhimõtteliselt eksperimentide juures. Ja siis see oli see, mida ma tegin. Siin on tõend, et ma olen CERNis olnud. Ja muide, Eestis on Tartu ülikooli, läbi Tartu ülikooli saab iga suvi minna suveõpilaseks. Ja minu mõelest selleks ei pea isegi füüsikat õppima, sest inimesed, kes teevad midagi, mis on inseneri õppega seotud või IT, isegi sellega saab minna CERNi. Ja seal Eestis on iga aasta, ma ei tea, palju praegu on, siis kui mina olin, seal oli mingi 10 inimest iga suvi. Võib-olla nüüd on rohkem. Ja siis see, mis on teistmoodi ka, on, et Eesti alates sellest, kui mina seal olin, nad on nüüd täisliikmed. Nii et Eesti on selle ametliku suveõpilasprogrammi osa. Ma soovitaks sinna minna. Sest see on pooleldi nagu õppimine, nüüd sa oled seal paar kuud ja siis teine pool on see töötamine, aga siis see kolmas pool on Genfis elamine, mis on väga tore, sest seal on palju inimesi, kes on täpselt sinu vanused ja tegelevad umbes sarnaste asjadega,
ütleks, et see on väga hea võimalus. Ja see, mis on veel lisaks on hea, on see, et sa kohtub paljude inimestega, kes tulevikus ilmselt on sinuga samal erialal. Et see on hea võimalus kontakte luua. Minu mõttes on iga aasta seal paar sada suveõpilast. Võib-olla isegi 300 umbes midagi sellist. Need jah. See, mida mina tegin CERNis suvel, oli ühe sensori, mille nimi on Beam Current Monitor, kalibreerimine kiirguses, mis tähendas, et me lihtsalt võtsime sellise suure gaasitäis põhimõtteliselt sensori ja panime selle prooton kiire sisse ja siis mõõtsime tulemusi ja siis me saame teada, kui palju prootoneid tähendab, kui palju elektrit põhimõtteliselt. See on põhimõtteliselt see, mida me tegime. Ja siis tänu sellele, et ma olin CERNis, siis minu magistriprojekt oli seotud ka kiirgusega. Ja siis see elektroonikakaart, mis seal vasakul on, see on üks väike osa sellest elektroonikast, mida ma tegin oma selle magistriprojekti raames. Ja põhimõtteliselt minu ülesanne oli ühendada üks kiirgusdetektor ühe elektroonika osaga. Ja siis see, mis seal keskel oli, on see elektroonika osa. Ma ei oska täpsemalt seletada põhimõtteliselt analoogsignaal ja siis ma tahtsin seda kuidagi arvutis lugeda. Et midagi sinna pidin sinna vahele ehitama, et see oli see, mida mina tegin. Ja siis kui keegi CERNist ei ole kuulnud, siis see on Euroopa tuumauuringute keskus. Ja siis see kõige kuulsam osa sellest on LHC või Large Hadron Collider. Ja siis see osa, mis siin üleval on, on põhimõtteliselt üks osa sellest 35 kilometrisest ringist. Ja siis on, ma võin natuke rääkida, siin on kaks väikest toru. See on see, kus prootonikiir või kaks prootonikiirt on sees ja nad käivad ringi vastupidi. Ja siis kogu selle suure ringi peal on neli punkti, kus prootonikiired saavad kokku. Ja see on see, kus on need suured detektorid. Need kõik kuulsad, kus kõik avastused on tehtud. Igastas see, kus mina oma eksperimenti tegin, nägi välja umbes niimoodi, võib-olla natuke raske näha. Aga kogu mu doktori tööeksperimentid oli põhimõtteliselt selline, et ma võtsin ühe elektroonika osa, see detektor siin, ja siis panin selle kiire sisse. Ja siis me lugesime välja andmeid. Et kui elektroonika on kiirguse sees, siis tavaliselt juhtub midagi. Ja see, mida seal juhtub, oleneb, mida sa sinna kiire sisse paned. Aga näiteks ma võin rääkida sellest, mida me täpselt siin tegime. Et see on põhimõtteliselt mälu, mis on nagu igas telefonis ja arvutis. Mälu, lihtsalt, kuhu saab kirjutada andmeid. Ja kui selle panna kiirguse sisse, siis need andmed muutuvad. Ja siis kui lugeda välja, kui palju need andmed muutuvad, siis me saame teada, kui palju kiirgust on vaja, et muuta andmeid. Ja siis see on oluline sellepärast, et CERNis on palju kiirgust ja kosmoses on palju kiirgust. Ja tavaliselt satelliitide peal on palju andmeid ja me ei taha, et need muutuksid. Me peame proovima aru saada, millist elektroonikat me saame üldse saata kosmosesse. Ja siis CERN ja ESA vahel see seos oligi üks missioon, mille nimi on JUICE. JUICE tegelikult saadeti üles paar nädalat tagasi. Ma ei tea, kes keegi luges ajalehest, et Euroopa kosmosagentuur saatis ühe suure missiooni Jupiterile. Siis selle nimi oli JUICE, Jupiter Icy Moon Explorer. Mis näeb välja niimoodi, see satelliit. Ja võib-olla on huvitav mainida, et see läheb sinna. See teekond Jupiteril on 8 aastat ja niga kuni see satelliit lendab, siis kõik elektroonika, mis seal sees on, on kiirguses, sest kosmoses on kiirgus. Ja 8 aasta pärast, kui see satelliit põhimõtteliselt tööle pannakse, siis see peab ikkagi, siis ta alles siis alustab neid mõõtmisi seal Jupiteri juures. Ja põhimõtteliselt osas minu uurimustööst oli aru saada, kuidas Jupiteri kiirguskeskkond mõjutab elektroonikat. Sest põhimõtteliselt Jupiter on väga halva kiirguskeskkonnaga, seal on väga palju kiirgust võrreldes Maaga näiteks. Ja siis
minu doktorikraad oligi erinevate eksperimentide tegemine. Ja siis ja palju eksperimente ja simulatsioone. Eksperimendid olid see, mida ma näitasin põhimõtteliselt. Me käisime erinevates kiirgusallikate juures ja panime elektroonikat kiirgusesse ja tegime mõõtmisi. Ja siis simulatsioonid on aru saada, et mis see, kui Jupiteri päris kiirguskeskkond, kui see oleks selle, kui elektroonika oleks selle sees, mis siis saaks. Ja siis võib-olla võiks mainida, et Euroopa kosmosagentuur, see osa, kus mina töötan, selle nimi on ESTEC, mis on tehnoloogia arenduskeskus, mis asub Hollandis. Ja ma olen seal hetkel tehnoloogia osakonnas. Ja siis minu doktorikraad oli ESTEC-i, ehk siis ESA, ja siis Jyväskylä ülikooli füüsika osakonna vahel ja siis CERNi vahel. Ja siis ma tean, et Eestist on paar inimest, kes teevad praegu ESA-ga doktorikraadi ja ma tean, et on rohkem inimesi, kes teevad CERNis doktorikraadi. Ja ma tean, et on võimalik siiamaani teha koostöös doktorikraadi. Nii et see on hea teada, et see on võimalik, sellepärast, et mina sain vähemalt reisida nende kolme riigi vahel kogu aeg. Ja tänu sellele ma tean oma erialal väga palju inimesi, mis on kasulik. See on ka põhjus, miks ma lõpuks ESA-sse tagasi sain. Aga igastajas peale doktorikraadi ma mõtlesin, et ma ei taha enam kunagi akadeemias olla. Sellepärast, et ja, doktorikraad on pikki raske. Ja siis ma otsustasin, et ma tahan olla insener, mis on mu magister ja bakalaureus. Ma olen elektroonikainsener tegelikult. Ja siis ma läksin Hollandisse, et töötada ühes startupis, mis nad ehitasid seda lennukit siin. Ja see on alternatiivne võimalus tuuleenergiat toota. Nii et selle asemel, et on nagu traditsiooniline tuulik, mis on sellise suure jalaküljes ja mis käib ringi. Nende tiibade asemel oleks see lennuk ja siis see on generaatori küljes, mis on maa peal, sellise pika köiega põhimõtteliselt. Ja siis see idee on, et see lennuk lendab risti tuult, ta lendab ise ülesse ja siis ta lendab sellises kaheksas. Ja ta kogu aeg risti tuulega, nii et see köis, mis on seal maaküljes kinni, käib nagu edasi tagasi. Ja siis see maa peal on selline trummel, mis käib ringi ja siis see toodab energiat, nagu elektrienergiat. Ja see, mis on tore, et see on väga uudne ja see on selline tehnoloogia, ta kasutab palju vähem materjali, sest tavaliselt kui on tuulikud, siis seal all on selline suur baas ja siis see jalg ja kõik need tiivikud on tehtud klaasfiibrist, mida kuni viimase ajani ei saanud ümber töödelda. Ja meil on päris palju tuulikuid, nii et see oli alternatiiv. Igastajas, see, mis on tore startupis töötamisel, on see, et me olime umbes 50 inimest, mis tähendas, et okay, minu ametinimetus oli embedded engineer, et ma töötasin mikrokontrolleritega, ma kirjutasin riistvara ja tarkvara. Siis see tähendas, et ma ikkagi sain töötada paljude erinevate asjadega. Ja siis minu individuaalne panus, see on üsna suur võrreldes väga suures firmas töötamisega, sest seal see, mida sa teed, on väike osa. Jaa, nii et soovitan. Siis peale seda, kui ma olin startupis töötanud umbes 2 aastat, siis ma sain pakkumise minna ESA-sse tagasi. Siis research fellow, ma ei tea nüüd täpselt, kuidas seda tõlkida, aga see on põhimõtteliselt midagi, mida saab teha peale doktorikraadi tegemist, umbes nagu postdoc. Siis ESA-s on võimalik teha järeldoktoratuuri. Nii et noortel inimestel on tegelikult 2 võimalus kosmosagentuuris. Kas peale magistrit olla trainee, ja neid on päris palju, ja ma tean, et eestlasi on ka mingi 5-6 iga aasta. Või siis on peale doktorikraadi teha seda. Või siis doktorikraadi teha. See on ka võimalik. Igas ajas. Ma alustasin seal onboard computer and data handling sektsioonis. Ehk siis onboard computer on pardarvuti, mis on põhimõtteliselt satelliitide aju.
Ja data handling osa on kõik satelliidid koosnevad erinevatest osadest, erinevatest sensoritest. Nad peavad oma vahel kuidagi rääkima, kommunikeeruma. Need põhimõtteliselt aju peab rääkima sensoritega. Ja siis meie vastutame selle kommunikatsiooni eest. See on põhimõtteliselt see, mida meie osakond teeb. Minu konkreetne töö on seotud pardapealse protsesseerimisega. Põhimõtteliselt see tähendab seda, et oletame, et sul on satelliidi peal kaamera. Tavaliselt või vanasti ennem see, mida satelliidid tegid, olid lihtsalt piltide tegemine, nende salvestamine mälus ja siis lõpuks maale saatmine. Aga tänapäeval on palju rohkem võimalusi teha rohkem asju parda peal. Näiteks see viimasel ajal on palju räägitud AI-st ja siis tänapäeval on 3-4 satelliiti eesal juba, aga teistes riikides palju rohkem on satelliite, millel on artificial intelligence tehnoloogia kasutusel. Need põhimõtteliselt kõige lihtsam näide on, et kui sul on pildid maast, siis siin näiteks ei huvita pilved. Sa tahaks pigem kõik pilid, millel on pilved, tahaks neid ignoreerida. Aga elektroonika, mis on satelliitri peal, saab kasutada väga vähe energiat. Nii et me peame kasutama erinevaid protsesseerimistehnoloogiaid, mis kasutavad väga vähe energiat. Ja siis artificial intelligence on üks neist. Nüüd sellepärast ongi nüüd rohkem võimalusi seda kasutada pardal. Aga see, mida ma tegelikult tegin oma postdoc'i ajal, oli jälle kiirgustesti tegemine, sellepärast, et kosmoses on kiirgus ja kõik elektroonika, mille peal on artificial intelligence. Ühesõnaga, midagi läheb alati valesti, kui sa paned elektroonika kiirgusesse. See on põhimõte. Ja siis see, mida me teeme testimise ajal, on me võtame selle elektroonika, mis peaks olema satelliitide peal, ja paneme selle kiirguse sisse. Et see on siin. Siis see, kui me siit ruumist välja lähme, siis see kiir läheb läbi elektroonika. Ja siis meie istume kontrollruumis arvuti taga ja vaatame, mis selle elektroonikaga toimub. Nii et see on põhimõte. Kas ma võin korra katkestada, et mis sa mõtled kiirguse all? Kas on UV-kiirgus? Ei, see on kõrge... Ma saan aru, päikselt tuleb midagi. Okei. Aegalt me teeme teiste sarnase kiirgusega, mis tuleb päikselt, nagu gamma kiirgus. Aga see kiirgus, mida me siin hetkel sellel pildil kasutame, on prootonid. Need põhimõtteliselt ioniseeriv kiirgus. Kiirgus, mis kui ta läheb materjalist läbi, siis ta talletab energias materjalis. Et kui sul on näiteks mis iganes elektroonika ja sellest läheb palju prootoneid läbi, siis lõpuks see elektrivool, mis on selles elektroonikas, on kuidagi häiritud. Ja tänu sellele sa näed näiteks mälus, sa näed valesid andmeid. Nii et kui sa piisavalt prootoneid, mis on see kiirgus, mida me siin kasutasime oma mis iganes elektroonikast läbi lased, siis lõppukokkuvõtteks asjad lähevad valesti. Aga me kasutame gamma kiirgust. See juba vastas osaliselt nagu sellele, et mis on kiirgus. Vähemalt mina sain järje peale, et joon on tuttav sõna ka keemiakursusest. Meil on soolad, eks ole joonidena. Mul on seal mingi naatrium ja mul on vesinik. Okei, siis ma mõtlen, et okei, mingi joon, mingisugune element läheb läbi on ju. Ja ajab sassi kõik selle masina. Oli midagi sellist? Jaa, siis okei. Ma võin, see kolm kiirgustüüpi, mida me tavaliselt kasutame, on gamma kiirgus, mis on võibolla, kui mõelda päiksele midagi sellist, mis sealt tuleb. Siis on prootonid, mis on ka kosmoses. Näiteks maa ümber on selline kiirgusvöö, mis seal on hästi palju prootoneid. Ja siis on ioonid, mida sina mainisid. Siis ioonid on pigem galaktiline kosmiline kiirgus. Põhimõtteliselt tausta kiirgus, mis on suurest pagust alates rändab ringi ja tekitab palju probleeme elektroonikas.
Jah. Okei. Igastas keegi ütles mulle, et see on huvitav teada, mida ma oma igapäeva elus teen. Ja siis ma ütleks, et see pilt illustreerib hästi, mida ma oma igapäeva elus teen. Nii põhimõtteliselt minu peatöö on missioonide toetamine. Ma töötan tehnoloogia osakonnas, mis tähendab, et kõik missioonid, millega ESA tegeleb, näiteks James Webb, mida ma nägin seal postri peal, neil on projektitiim, aga neil ei ole eksperte igas valdkonnas. Need tehnoloogia osakond koosneb suurest arvust ekspertidest, kes põhimõtteliselt toetavad missioone. Ma võin näiteks konkreetselt rääkida ühest missioonist, mille nimi on FISAT-1. See satelliit on siin. FISAT-1, üks osa sellest missioonist, oli näidata, et artificial intelligence satelliidi peal on võimalik. Ja see, mida nad tegid selle protsesseerimisega, oli põhimõtteliselt väga lihtne. Nad tegid pilte maast, see on näiteks üks pilt. Nad võtsid väiksed osad pildist ja tegid sellise kaardi, mis näitas, kus on pilved. Need põhimõtteliselt kõik pilt, kus on pilv peal, see pole oluline, sest me tahame näha maad, et teha mis iganes andmete haldamist pärast ja vaadata, mis seal toimub. Nii et põhimõtteliselt see, mis läks sinna artificial intelligence hardware sisse, oli pilt. Ja siis see siin ongi tegelikult see elektroonika osa, mis tegi seda protsesseerimist. Nii et see pilt läks ja sisse ja siis välja tuli selline kaart. Ja siis tegelikult, mis see kaart on lihtsalt iga piksel selle kaardi peal näitab, kui suur on tõenäosus, et see piksel on pilv. Nii et need heledad osad, see on umbes 100% kindel, et see on pilv ja see, mis seal vahel on vähem 50%, midagi sellist. Ja siis sellist kaarti saab kasutada, et näiteks lõigata välja kõik osa pildist, mis on pilv, siis seda ei pea maale saatma, sest suur probleem kosmoses on see, et nagu ma ütlesin, see satelliitil on väga piiratud energia, need kõik protseduurid, mida me saame ära hoida, näiteks mõtetute piltide maale saatmine. Kui me seda saame teha, siis me proovime seda teha. Ja siis see on üks näide missioonist. See on väga väike, sest see satelliit siin on midagi, mille nimi on CubeSat. Ma ei tea, kui keegi on EstCube'ist kuulnud, siis Estil on üks CubeSat, vähemalt varem oli, nüüd on rohkem, mis on lihtsalt selline väike kuub, saadetakse kosmosesse. Tavaliselt missioonid on suuremad, me peaks mainima, aga see on üks huvitavantest. Siis viimane osa, mida ma võin mainida, on eelmine aasta, alastas 2021 isegi. Algas Euroopa kosmoseagentuuri astronautide valik. Ja sinna kandideeris 23 000 inimest. Mina olin üks nendest. Ja siis lõppkokkuvõttes ma jõudsin viimase 100 hulka. Ja minu teada ma olin viimane eestlane. Ja ma tean, et ilmselt, ma ei tea, kui keegi on uudistest näinud, siis Kertult Talvik näiteks rääkis palju sellest. Ma võin midagi rääkida sellest, ma ei tea, kui kellegil on küsimusi, küsige. Suures plaanis käisin 4 ringist läbi, mis on erinevad testid. Need 23 000 inimest, peale esimest ringi olime 1500 ja siis me olime 400 ja siis 100. Ma võin nii palju mainida, et ma ei tea, kas keegi vaatas seda, kui nad Euroopa kosmoseagentuur, neil oli suur selline pressikonverents, kus nad näitasid uusi astronaute. Ja üks uutest astronautidest on paraastronaut. Ma ei tea, kas keegi vaatas seda. Aga jahastas. See esimene test, kus mina käisin, see inimene, kes nüüd sai paraastronautiks, ta oli ka seal. Ja ta on, põhjus, miks ta on paraastronaut, et ta on üle põlve amputatsioon paremal jalal. Ja siis seal testidel oli rohkem inimesi, kellel oli nii-öelda kunstlik jalg. Ja nad kutsusid ennast kosmosepiraatideks.
Ja siis igal valikuringil me disainisime omale selline mission patchi. Ja siis sellepärast see piraat. Nii et selle paraastronautil on olemas see mission patch, nii et loodetavasti võtab selle kosmosesse kaasa. Ja. Ma võin mainida nii palju ka, et Eesti sai üldse ESA täisliikmeks alles 2015 aastal. Nii et see on esimene kord, kui sai üldse kandineerida astronautiks. Ja. Küsimusi. Igastas ma võin nii palju mainida, kui keegi plaanib või on huvi proovida saada astronautiks, sest minu mõnes on väga lahe. Igastas see, mida tegelikult nad otsivad, on inimesi, kes teeksid eksperimenti kosmoses. Põhimõtteliselt teadlased või piloodid. Need tavaliselt olid rohkem, et esimesed astronaudid ja vanemad astronaudigruppid olid pigem piloodid, nagu testpiloodid. Ja nüüd tänapäeval rohkem teadlased. Nüüd nad on niimoodi pooleks. Siis see, mida küsitakse, on tehniline eriala. Vähemalt magister, aga see, mida ma täheldasin, et tavaliselt inimesed, kellel on kas kaks magistrit või doktorikraad, jõudsid kaugemale. Ja siis ekstreemsport. See tundus oli populaarne. Need sukeldumine ja lendamine olid konkreetselt küsitud ja siis teised, kõik teised asjad aitasid. Jõpp. Ja mis sorti teste sinuga tehti? Mis oli kõige, mis pani sind kõige rohkem imestama, et sellist asja testiti? Üks testipäev oli lihtsalt psühholoogilised gruppitestid, et ma rääkisin umbes 2-3 erineva psühiaatriga ja pidin vastama 500 küsimusele, psühholoogilisele küsimusele. Et nad on väga üritavad leida inimesi, kes ma arvan, et ei läheks kaklema kosmose jaamas põhimõtteliselt. Võib-olla see oli huvitav. Aga esimene ring oli samad testid, mida teevad Lufthansa piloodid. Nii et kes tahab harjutada, põhimõtteliselt need testid on internetis olemas. Nii et lihtsalt mälu ja reaktsioonikiirus ja sellised asjad. Ja siis ka meeskonna tööl, nagu ma aru saan, et inimesed ei läheks kaklema, et inimesed saaksid oma veel läbi ja oskaksid. Ja see meeskonna töö oli ja selle psühholoogilise testide osa. Nii et jah, ma pidi tegema gruppi ülesandeid viie psühholoogi ees testega. Ma arvan, et ma mainin nii palju, et see, mis on oluline minu mõelest, et te olete täpselt vanuses, kus te saate natukene planeerida, mida teha tulevikus. Kui kellelgi on soovi või tahtmist või midagi tundub huvitav, CERNi või ESA osas. Kas sul on küsimus või sa lihtsalt ringutad? Okei, küsi. Kui kaua teil läks aega selle norra keele selgeks saamisega? 6 kuud. Et ma töötasin sellises programmis, mis on peale kooli, umbes nagu vabaaja ring, mis tähendas, et need lapsed, kes seal olid, need olid tihti nagu immigratsiooni taustaga, et nemad õppisid minuga samal ajal norra keelt põhimõtteliselt. Et see oli väga mugav. Ma sain norra keele piisavalt hästi selgeks, et mine ülikooli 6 kuuga. Aga need programmid on tavaliselt aasta kuni 2 aastat, nii et kõik ei pea 6 kuuga selgeks saama. Ja see, mida ma tahtsin mainida nende võimaluste kohta, et CERNis saab olla suveõpilased ja see on juba esimesed aastat ülikoolis. Minu mõelest on Mari mainis midagi, et on võimalus minna keskkooli ajal ka. See on pigem õpetajatega või koosses. See on võimalus, see on alati võimalus teha doktorikraadi nii CERNis kui ESAs. Ma võin mainida nii palju, et CERNis töötab palju rohkem insenere kui füüsikuid. Ma arvan, et see on pigem üllatav fakt. Sellepärast tegelikult need, kes CERNis koha peal on, on inimesed, kes peavad seda kogu masinavärke töös hoidma. Need füüsikud on kõik kuskil ülikooldes laiali. Need, kui te tahate midagi inseneri tööga seotud õppima minna või IT-ed näiteks, need on palju CERNis. Gümnaasiumi uurimistööd saab teha nüüd ESA mingite programmide järgi. See on väga värske info, õpetajad kindlasti teavad teil rohkem rääkida, aga selline võimalus põhimõtteliselt on, kui on ka mingi huvi, võite ka mulle märku anda, et selline võimalus on teil nagu praegu, ei saa ka tutvaks saada. Jah.
Kas magnetid kaitsevad kiirguse eest? Jaa, selles mõttes, okei, see on väga hea küsimus, sellepärast, et aeg-ajalt tulevad inimesed plaanidega, et panna satelliitide peale tugevad magnetid. Need põhimõtted, kui sul on kiirgus, mis on polariseeritud, või põhimõtted kiirgus, mida magnetid mõjutavad, siis on võimalik nende teekonda natukene muuta magnetidega. Aga ma võin öelda nii palju, et see kiirgus, mis on elektroonikale kahjulik, selle energia on nii kõrge, et sul oleks vaja nii suurt magnetit, et see oleks võimalik satelliidi peal. Nii et teoreetiliselt jah, kui sul oleks väga suur elektromagnet, aga praktiliselt see ei ole, seda ei tehta. Et CERNis näiteks, mis need magnetid oli, kui ma näitasin see toru, et see kõik väljaspool on magnetid. Ja ma võin öelda nii palju, et ühest magnetist läheb läbi 16 kiloampääri. Ma ei tea, kas te õppisite midagi elektrist, aga see on väga palju elektrit. Nii et jah, see kosmoses oleks keeruline. Ja see, mida ma tahtsin mainida Euroopa kosmosagentuuri kohta on see, et seda saab külastada avatud päevade ajal, mis on üks kord aastas kuskil septembri paiku. Nii kui te kuidagi satute Hollandisse olema sellel ajal, see on hea võimalus näha seda. Ja siis seal on selline teadusmuuseum kõrval ka, kus saab niisama minna kogu aeg. Ja kui tahta töötada kosmose teemaga seotud, siis Eestis on viimasel tekinud rohkem firmasid, kes sellega tegelevad. Väiksemaid firmasid. Ja nii, et see on võimalik. Ja siis kui otse eesasse tahta minna, siis peale magistrit saab minna ja teha programmi, mille nimi on Young Graduate Trainee, mis on põhimõtteliselt 1-2 aastat töötamist eesas. Ja siis peale seda tavaliselt inimesed lähevad tagasi kosmosetööstusesse või tegelevad mingite muude asjadega. Ja kui nad tahavad jälle tagasi eesasse minna, siis paar aastat peale seda. See on tavaliselt, kuidas inimesed saavad sinna. Ma ei tea, kui me küsimusi ei ole, siis me võime minna praktilise osa poole. Mhm. Okei. Nii, see praktiline osa on põhimõtteliselt see Euroopa kosmosagentuur, üks osa sellest, tegeleb, inglise keeles on see outreach, ka põhimõtteliselt õpilastega suhtlemine ja programmide tegemine, et kuidas kosmost lähemale tuua tava inimestele. Ja siis üks programm on Mission Zero, mis on koostöös Raspberry Piiga. Kas keegi on kuulnud Raspberry Piist? Raspberry Pi on selline väike arvuti, mis on umbes täpselt sellise suurusega. Ja Astro Pi on see siin. Põhimõtteliselt Astro Pi sees on üks Raspberry Pi, üks väike arvuti. Ja selle arvuti külge on ühendatud selline ekraan, mis on 8x8 pikslit põhimõtteliselt. Ja siis paar sensorit. Ja selle Mission Zero idee on see, et õpilased saavad kirjutada väikse programmi, mis selle programmi raames näitab lihtsalt pilti. Nii et selle ekraani peal saab näidata 8x8 piksliga pilti. Ja see, mis on võibolla huvitav või uudne või mis iganes, on see, et see programmid saadetakse rahvusvahelise kosmosejaama peale. Ja siis kõikide pildid, need on kosmoses, minu mõelest mingi 30 sekundit või midagi sellist. Nii et su programm töötab kosmoses. Ja siis neid AstroPiesid on praegu kosmosejaamas 2. Ja need 2 siin on need 2 vana. Need nad on tegelikult meie laboris nüüd, sest nad tulid kosmosest alla. Aga seal on 2 uut. Ja siis iga aasta on põhimõtteliselt võistlus, kus õpilased kirjutavad programme, et selle programmi raames, et näidata pilte, aga muude programmide raames, et teha eksperimente. Nii et siis on võimalik oma kood saada kosmosesse. Ja see, mida ta näitas, et AstroPi küljes on valgussensor, mis asub siin minu mõelest, mis detekteerib valgust. Ja see, mida me täna teeme,
on natukene loov, võibolla natukene huvitav, kes teab. Igastas me proovime näidata selle LED ekraani peal pilti. Saate ise oma pildi disainida. Kahjuks see aasta me oleme natuke hiljaks jäänud, nüüd me ei saa oma pilte saata kosmosesse. Aga te saate seda järgmine aasta teha, sest septembris on jälle uus ring. Ma üritasin rääkida selle inimesega, kes sellest vastutab, aga ja, oleme kuu aega liiga hiljaks, nüüd see on natuke liiga hiljaks. Ühesõnaga, ja siis teine osa ülesandes, vaatame, kui kaugele me jõuame, on selle valgussensori kasutamine ja siis lihtsalt selle taustavärvi muutmine. Ma tean, et see näeb hästi selline lihtne välja, eelmiselt ongi, aga see on, ma ütleks, et kui te tahate seda tegelikult teha, nagu seda Mission Zero tegelikult teha, siis see on hea sissejuhatus. Nii et see septembris avatakse uuesti minu mõelest. Ainuke asja, mida peab olema, on juhendaja. Ja see võib olla vanem, see võib olla õpetaja ja siis kuni grupp kuni neli inimest, kes peavad olema alla 19 aasta vana. Et see on põhimõtteliselt see, mida tahetakse. Mis mõte sellel kosmosesse saatmisel on ja kuidas see seal kosmoses saab olema? Nüüd see AstroPie ise on seal Euroopa kosmose, see rahvusvahelises kosmose jaamas. See on lihtsalt seina külge kinnitatud. Ja kogu see idee ongi see, et õpilased saavad saata oma koodi kosmosesse. Ja nad saavad öelda, kui see programm kosmoses jookseb, siis minu mõelest nad saadavad kooli selle mingi diplomi, kus on kirjas, kus see kosmose oli, nagu koordinaadid, kui see programm jooksis. Ma ei tea, minu mõelest on lõbus. ja siis tegelikult on siin rohkem programme, kus on peab disaini nagu suurema eksperimendi. Ja siis kogu nende õpilastele mõeldud programmide idee ongi, et treenida nagu teadustöö tegemist. Eksperimendi disainimine, see on selline samme ükstavaliselt ja see on lihtsalt hea harjutamine. Okei, ma arvan, et see on kõik enam-vähem. Kui teil rohkem küsimusi ei ole või kui on, tulge pärast ja küsige. Kui keegi tahab mu e-maili, mu töö e-maili, siis see on ka okei. Sellepärast ma tean, et aegalt inimesed saadavad mulle sõnumeid pärast. Et see on okei. Te võite küsida. Eestis on muide kosmosebürooga olemas, kes tegeleb õpilaste toetamisega ja vahendamisega ja endalt saab ka alati küsida. Okei. Suur tänu viimast korda tulemast ja väga suur tänu Marisele veel tulemast üpris kaugelt ja üpris lühikese ajaga. Jep. Ja meil siis selleks aastaks on kõik tagasiside on teretulnud, positiivne, negatiivne. Minu aadress on mari@energiakeskus.ee ja aitäh selle aasta Haridusametile. Loodame, et järgmine aasta jätkame. Okay.